kiunga chinsebire ni gotoko cha kurwase county ya Nyamira ase ababwatani bekiama kia UPA gike bwatoko bwatana gochia ase omuwasiri omukoro inse ya serikali omuraibu enso omukoro omosike Uhuru Kenyatta UPA banyaka bakumirana ase omosike Fred Okengo Matiang'i banyaka bakumirana ase chinsemo chia omochio Nyamira banyaka bakwanekia bana nigo bagenda kubeka emiroberio wekirano yo kwanekia bana nkwarigania bare omuwaziri oyo omukoro Fred Matiang'i asoro ngoro gusi anemo kubwatekana amoniga ngayaye yokugania koboria ekerogo kyo oburaibu ense ase chikura chirache chobochorio bonne wo mwaka bwa 2025 obwatani abo bakoragwa amo no munyakerogo bwe kiamekyo omosike Nyambega gisesa nigwanyaga bakwaneke mnemero billion singo yabe kirubo ikiranu elio kwaneke buna bwangoiga omurayo yugo somo wasiri we mukoro nanyaka bagawikirana asaro ngora gusi munagotumanya umulikito Fatigadi Gisemba ababwatani bekiama kia UPA ekyo asabono iga gekuragwa n'umugabana omosike Amos Nyaribo nigo rero batwara igeikaro yokoroberia enjira baramwariganie oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi bwaime omosike Dr. Fred Matiang'i oyo okageire gocha sorogongo rwa gusi ewiki egocha pia timu yetu ya Nyamira na Kisii twatware meeting iga asobisi ya UPA Nyamira o prepare ogocha kwa mosike Dr. Fred Okengo Matiang'i oyo era wa presidential candidate oyo abagusi bonse baitabire na Kenya ngima korengana no munyakirogo bwekiama ekeiga oyo boigo ore omo MCA origoma Nyambega gisesa nigo atebire abagavana babere na boigo abaseneta babere county area ya Nyamira na boigo area ya Kisii tayare nigo bakora chinkwana no musike Matiang'i na akabayenekeria buna asobochorio bonene buribosyo no akare etebe buna oyomo asibaria barigetie ekerogo kyoburai bwense bagusiba minto ng'omosike Dr. Fred Matiang'i noare Kenya na achana korete meeting ne abagavana baito mugavana Nyamira mosike Amos Nyaribo kiseneta cheto mosike Okongo Mugeni mosike Onyonga Okisi County na bajumbe baito bonse mo prepare ase sabari ayago chagocha next week ase usiengima na acha Nyamira na Kisii counties na acha nyoro the elected leaders na acha nyoro ba MCA na chanyora bajumbe na ndole meeting na bagavana ne chiseneta igo mosike Dr. Fred Matiang'i nerwete na ndo tebire ngango bori arbo president ensemo yende ebasabire abanta banke koira chinga kechiga eryo kwerikia asekiama eke kya UPA akara kanyora bwiko ibagwate chama yabo bagari chama yabo lakini ikuna bagusi kale twarenge 40 people bona nyasaye bunaro muya twatwalire chama ya Fred Matiang'i ku UPA achiche elinde akonye Kenya ekare togo chikomopokea because nare gochare intubuna bagustomopokea tworokie chi count chide buna o maene ntuwanjete omurayo yakabere okwere gesta ase chama ya UPA okogenda star 509 ashesta nande biyoso ya mapema ali atepeta to nyorwa kuno mogusi star 509 ash Egotel welcome to UPA aiga baba boririe abasae kubwata ibibande ase obonge puna enjira eyemo yokweroberia poikiranu kosaba youths yensi mwezi naba kusimwezi mobwate ibibande naende batarachi koirani mangana chibesa ase ibibande kiro mondabo ateke bande naende to bwate chikura nali naende orake chikura milioni 3 mochimoto ekomendere chinde Matiang'i itabu Kenya kabeshwanga nero kogamba 2027 igatwanje to masapoti abana baito barenka natukuru igatogende babwate ibande egere tutayekonyora chikura chinyinge because tutabwate ibande tutabwate chikura we don't have numbers ibabono twa sorodi working together koruga at this point at least Matiang'i ko bari president chingaki echecho nigo barorekanire kogenderera komoboria omugusi omugima otwara obomo. This is the first time twachiramu kamuranje bali twetaine wetraunya amamanganeno mbali kisiasa nyemba bakabona angotebanga abarogi bonse abagusi bonse abaibi bonse bali baraba yaba be abanyakaba nini toba am tobegentekemo torolira inyeye mu mustadio yomo tobwate Matiang'i
bono rero ngotebia abagusi baito bose usi na Nyamira amo na Nyanza engima paka abakuria baitabire abagere bonse baitabire kigato chamo to support Matiang'i airo president Hinko reporter Getembe kurase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka Emeye County ya Nyamira. Njefa Tigadi Gisemba.